So díomh a cóide agus fáiltear neis go dtí córá tech féile 2021 Lominómh tá Seán ó Cualáin ó Aniar TV gur míle maith go Seán as 8 bheith Lominómh chun sa chuirsaí? Har cían tan gríon na scala. Sé go díal ar fad nach chuil. So Seán beidir go das nómíid amach agus go dúir fá beidir roint coolara fud féin carvastit agus beidir coolar faoi de óige comá. Well das me sos in Eurosaineach by the block conire agus dastal me sskoil chiaran agus sin go me agus skol fabel Victoria a Gorna. Is bug si vi agam a gosi rivollicht agus te mount na mount digituch egen naam maar velch nie Seán aber fri lá agus ste an nechodé. Ach is kunnechlum gur hesse ringdien vi an nátecht. Hesse ri go miléin e go gaile dinne rivery gus rivollicht is bra muráling hin vi ní soike. You're such a kill on kill the back all. That's like a lad she said on the Calni she said the CEO again all Agus she have worship. So you run on Arnold Shaw at initial on again all. And shin be or how would be testing again on that TG card. Agus vi Boris an air agus vi can all bore nua higdina go fastig ticht Shaw agus go nu fada ka to be nu bonus station television. In méideag na sé bar rud mór mílteach lí an. Gohaid go fabal na gailteach agus go fabal na gailge, tá na mílte stáisiún television is an agus deach an chuile cheannach a gin ná bar rud mór nar a bhna TG card, bar rud mór nar a bhna TV3, bar rud mór nar a Avrandalú RTE2 go dtí Network 2, rudí mór so buléir go ag an ná gur tús ré nuhí an agus hogur mu sé cinál ní réon cuasaí televíse ag ngáile ag an ná go DIT ri me staidir na me an cummerstaide. Anna bha arás. Agus an son so chatú cúpla bliana blá clia in món staidir. Agus an son céim posta fuirtú as an céim sin an son. Well, Bush to her sconan a bhí weim, se has to win bheith gobar san sconan sinne agus san obair sin. A chuig me go luúan nach ní an de sin an. In na ide agus má bhí sé bheith gobar a gúsaí in bhilge. Ní se go letá, chain bhil drone na telefíe. Agus ar bhí TG cead an. Déil an postal a TG cead mar techno agus bheith gobar naréalachan. Ach has me gona bheith play agus bheith crothú ábhar agus tháinig me freisin gradíine on spidéal ó chaseige ó cantarelle. Dína ógaí be gan ní sin na héin a díanana chláirchaí televíse dín sá. Agus do me well mata sé sin anna dhéanana tam sin anna dhéanana. Agus thug sin cin féin bhhaín gom gur me feiceáil díine. Bhí be gan ní sin na tháinig go mór an na ná céine agus más me héin. Agus go rum sin anna sin dhéanana. So hes mar stúr hávéit a hían. Agus sta chéad blianta sin hes mé ábhar Díide mé chláirchaí a ra an taide ilig mór an imachla an héin agam, fabal héin. Agus sé an tábhacht tasí mar stúr nó mar alín tomar duna croíoch. An taide sin an rud is tábhachtaí. Agus chumsa bhí an taide agam héin, hanna hí go leor an chléige mar duine gon fabal mé, agus hiig me ar bhil chaháinú bhealach eile céir a heastal díine eiceáil. Agus sin rinne me rint go leor chláirchaí bunaí ar daoine a bhí má fabal. Agus sin túspointe intachom, díirech lehí in taid agam níráin an iseach a go le gobar le daoine croíoch, cameradóirí, agurthirí le cúna thuirtchom na scéalta se inseacht. So bug mé raon sin ó na chláirchaí sin a bhí go háitiúil agus díire mu díide mé chláirchaí ceann ar sport agus freisin ar chláirchaí. So réidir chéile a bhí a meachtóir go idirnáisiúnta éir. Agus déide go han bhhailinn in sin a ríis bhí me gobar le cameradóirí, agurthirí, fir fuime marrá fuime daoine croíoch. Agus déile lom agus iniste me eis mór an i dtíanana rudcéan heas amach a dtíanana beidir bag na scór blianachan i crothú ábhar go chrílach féchan na TG cad. Ar nó níor tu go chrílach féchan ar be an hám tá an lipéid sin ar benis agus lipéid wathe agus a baint as gobar leis tá me mar léadthóiris agus beidir hir gan rud níos bag níos smó. Agus a gobar le stúthirí áitiúla ag gobar ar chláirchaí nó báldóirí, bailite club, síaltrí réige, gailteach fiche, tearman, go leor gan na chláirchaí an túair TG cead teagann sin amach as Aniar. Arás anna bha, sin ar bór Seán. Agus sais bhfuil tros le feisce an son ón tús go dtí an áit na bhfuil tú faoi láthair.
An beidir just go méid play garage goin na haratha atá éis teachtar cuasaí telefíe le blianta nús, agus cé có tapig is atá buint mór ag an technoliacht leis faoi láthair. Cad tapú faoi sin? Well, chula ahrú tá tarlaí is sin technoliacht is cúis leis. Mar tan rud bonusach céan mar a chéile dat tú ginse scéal le picture agus le fua. Ag an nám hes misach fiú bh beidir 60,000 ar camera. Ní ra de ag stúrthir cadig if you want a lábh legan ar camera. Agus idí agrachóireachta hasach drive mar míach chuit inis tá drive ag bíideach mar sin ná an méid stóras céan a bhí agan ag nám sin a thug bladí le siomra a dhéine. So chula agus na háanta sin bhfuil go mar freedom process telefís ar fad sa réimh léadú tá Googleid le taítíana. Is méidir an túfasolalas a áil agus is túsfit intacha le go taide. Tá sé sin ar fad an a secha Cartlan RTE, Cartlan BBC, Cartlan Get Images, feicáil an cartan se gotáin sal galing tú tá agus feicáil bheann se a scéal. An sin sa léadú mar dúirt me tan na Camry nó an tá tú anbal agus scoil an hefad ar na fón í sin díantagam, but tá Camry beg bíteach a DSLRs fé le tin úsáid. Camry begur fiú beidir cúpla míle, tá sé soach má le créla, is bhé le uhéin a bheith mar chuúpun fróses. A dtíhann agrachóireachta ríis heasta mis amach baistlí ar tape í mu díanana chéadród a bheith cúpla bliain, so bhí ar tá sinna dhiige túisteach agus an sin heasach dé anna picú le bhga hart agus bhí mar sinna. So dahar sé sin, so tá technoliacht hééis an job arú ó bhin, agus hééis sé dhéana bháid níos éasca. Agus céann se freisin gúil sé níos éasca ag dtíana chiaapaisteach san arná gúil dtíana beidir ná bheith stúrú agus a dtíanana cameradóireacht. Agus beidir dtíanana fuaim freisin ar láthir céanna mar bu sé mhór agad. Agus sin tíadach má tá iMac nó laptop má had tá an agahairt dhéanana. So tá sé hééis na bacannaí ligige bhí ar roioine chiaapaisteach san arná le chuigáil as agus is féidir bhfuil isteach san arná leis bháid níos éasca. Agus tá sé sinna seirtíach tá an éidir leit ag brathir cecha mag sa tatú agus cecha dírí is tatú ar an spruc. Cinnte, nó gandát agus is léir go méid ar an mór ag teach le há sé bogad cótápaigh sin go méid mar déanaí de friúla an láisteigh de cúig bliain comá agus go méid an méid sin difriochtaí le feiscint comá. Is dul gona araí bonúsach tarlaí ó híh rudí bheith tú bheith dianta ar ábhar. Aró rudaí agus an rud is núta mu hééis se feiceáil gáil le cuasaí telefísin an na meán hóisialta. Agus na bailín an na meán hóisialta úsáid le ar áde háanta le féchna. Tá tíidir gairdí na jobhha sin fiáir agus go leor go nobar bhí me héin agus an stúrthir doach amach go numar díana leis an srábádaí. Bhna mu pobl ar líne agus an sin sin dá san chlár aber tháinig na views bhí mu fáil ar na físeáin bhí agad bhí na 100,000 duine brethú ar na físeáin sal neach an chlár amach a chuige. Agus bhí tóide agus tugann sé sin cinál muí chuid scoil tú díanana rud má agus gúil sí me go lá féchan an. Go freisin tugann sé muí go TG ceir agus go na stáisiún telefíe. Tá rutín ag an seangar bhú a bhrú agus is dá lumsa gur sin an sí chuúáins le an hóisialta, go bin an cúis go dánig an dara srábádaí agus go dánig chláirchaí eile sin agus bailsit ru eile mar sin. So tá tunchar allhórig na an hóisialta mar tatú céimháin níos scoide go lá féchanna. Tatú ina bóca agus de seach brethú ar nábhartáid. Seanar aintúid láthraach bhfuil si stimme léirú rih an chlár eiscint hása go méid tunnachar ar an nach féice agus go méid sé dearfacinte. An beit go leróid faoi an scanáin lón sa spéir agus ábhas a tháinig an smaoine sin agus an gradam a bhuaigh tú comá. Ja, aber an sponsmine sin bhí agan bhí mu stiche Bob níosgurt an gaiileh agus tháinig mu an picture agus tháinig mu an picture sin mar tú go leor bíse go leorátecha an picture sin agus siad a bhí scríft a bhí nóta an ó mála duine go leid a bhí thuas a bím ará should that picture, this is the picture of my uncle, of my father and his brother-in-law on the other side. So that's sin, chum larm le fear of agus bhín ólas sinnige agus is sin dáse agus dáse isteach i glór a bhelí bhrí sé síos go leor gona
gona bailí sin bhí an go chláirchaí gailge fásnéis. Ag an ná bhín pipe le Richie O'Donnell díach éis fáil amach in seo an tháinig muide, so díach an í agus stohín bhar líide se go bhfuil chláircha gailge an taistil or bhil eile níor se bhm go gatha scéal an scéal a bheith Har a bheith go má freisin. Har a bheith go má. Bhí deile linne rins gon leagan gailge a spáint ag tith cean gan na scunain cean gan na féile scunain na smúar da. Agus a lína bhí mar just gur mu ná leis sin bhaint amach. Bud mór míltecha a nuair chéine mu dearna chéad cúpla a bhaine mu cúpla bliain ribh sin. Play le dhín éonach i garí féarnú baint búnach sa chéaddaling mu spáint scunain ar gailge mar chuide ag cean na féile scunain is mór da agus agustí dílech le ardí agus is spáint scunain hain. So ríis mar dúirtú ar ball is turas but le chur a thuras is dul go bhfuiln tú ráis ar mrúd a bhí agat agus go deagan tú ráis aige sin héisnú rudí eile óla mé meach agus go dríal tú is dul man is gona chláirchaí tá mu slá tí ceir níos áir ná na chláirchaí chrubidir fáil go beidir scóil déanach chun maiall ar an náisiú sin a bhí agat. Cinnte rás nó anna bheith sin sais léarachán úntaach ar bhfuil si bh fála a gcónaí agus ag fáilte eisiolalas comá beidir fiúón nach fécinte sin rud tápta comá chun chláircha níos fear agus níos I suppose na cína ag tastáilt an le fécinte comá agus cín buinteach faoin ar bunathe ar I suppose díine más sa counter agus díine sna gailteach díine mon éarnáil sa gailge comá. An beidir go leróid faoi just an bhfuilín cóirla god faoi na miléin atá ag fécinir seo faoi láthair há siad san sa bhanscoil agus há siad a géirigh beidir dul imán post nó dul imán cuasa dhéanamh atá buinteach leis an íarnáil na man cumarsáide nó an ríomholaíocht. Bhfuilín cóirla god dómh siúd atá ag fécinir seo. An cuairla smómha agam chomh ná dílech láirt le daoine. Bí fisrach agus oscail de chud súla go náte a hípolint. Go na daoine agus ceart tarlú de cheantar. Agus bí gníomhach sa bobbal agus curla de cheantar. Mar go leor gon obair sna meáin agus an airla cruthaíoch. Tá cinál síime bheith agat sa bobbal agus an naoine. Ní le bhain technoliacht tear fad má tá tú dúinteisteach agus a dthiúmra agus nach bhfuil said ceart tarlú de phobal. Cá tú bheith oscailte go sin agus bheith ná mar siad na daoine a himplacht sinna a phobal. Agus mar bhfuil tá ábhardáin, tá tú ggéar chláirchaí tá tú hénig ar dhéana agus tá persan tá bhaid, bud sin ag lábhfuil cá tú bheith ná a sinna chuir láthir daoine agus é sinna chuir láthir an phobal áitiú a himplacht. A rud nach tuigeann go leor daoine ná bhfuil na bunscílanna Jacob. Tá na bunscílanna scíalaíocht acab a dtíobh na cuasaí technoliacht acab. Tuigeann siad an differ ag post agus story. Tuigeann siad má tá cúntas Instagram nó Snapchat tuigeann siad ar fad le hí scéalta a dhéine. Tá bunóla sin agat. But in sin catú a sinna bhesca, well, tá tú anna sin ar a fón agus tá sin ócé go do cháirte. Ach le bheith a sin i dhéal go lech féchan níos lenne. Deach tríla dhéile a phobal áitiú. Bhí gníomhach in sin. Agus sin má tá an de phobal áitiú aine chur arab agus bheith gníomhacháin agus nó dtíp chuasca sinna chur láir iad chun scéalta. A sinna chur inseachta chu scéalta, tá de go sin bogad ai. Bud is dólam go gatha cinál spucavéad agus sucavéad, gatha cin tú cinál a bheith díri waheile rudi ausú de cheantar. Agus is féidir rudi ausú díach a dtíh an camera an camera shot aad. A díhar sin, a díhar na fibanní tá a de cheantar nó ag de phobal. Is rud úfasach cóchtach é an camera. Agus mas féile a sinna díú áit a bhfuil an dómhgachad ar amán nó nach an rud ceart a tarlú. A deisianíintach sin, agus stólam go méid deisianíintach I tíí cears na biltamach rún I gúsaí rathe agus cinál I nuacha é an pobal áitiú hátanse. Se arás agus I suppose léir ó bheith fécinint ar na chláircha de friúla tá déanta gosa le Aniar. Sin slí faoi láthair na bhfuil sé boga go méid níos smó buinte cuasaí rathe agus cuasaí sophobal.
cadí na rudí atásúil go faoi láthir le níor agus cadí na rudí de friúle an féile tí siúd sa léirú don loch fécinte. Aber nor man besteach an airnáil, hí go leor béim cuasaí staire. Bhí cinál TG bo rud nua agus chunál ar bhealach tugan na húlaí bu ísle agus díanú ábhar, bhí go leor ábhar le cruthú. Agus ar bhealach hit muidir seachta trap an sin beidir bheith gemlíana an airnáil ar fad, go muidir breú siar an nimachcha. Agus is dóla munis le beidir le húna séca gente, go bhfuil inis sé sin lig áthraíthe agus go muidir spáint an pobl mar atá, sa crucha stahan ar a bobbal. An ná sé breú siar, tá muidir breú hímpalar. Agus sinne stom an rud is tábhachtaí, mar sinne tá daoine géire, sinne tá lech féchanna géire. Agus más féidir linne chláircha gaeilge chuir a lár an plé áitiúil agus an chóra áitiúil faoi ceart tarlú. Sinne go gatha telefís agus chláirchaí bheith. Má tá muidir plé cuasaí staire agus chláirchaí staire gon chuide smó cára tú lech féchanna. Agus cáilthe an teanga an fuomhar agus an deisitá agtá aice le cuasaí telefíse a bheith a lár an lína. Go leor na chláircha mu dhéana nús ádáirí, bailse, tá sé sin lig pléil agus cuasaí club. Tá sé lig pléil brethún ar timppla agus ceart tarlú go háitiú. Tá daoine iontacha díana rud ionintach musa bobbal agus díach an camera a chuir arb. So le bailse tá díana sráú bailse, tá díana sráú bádaí le chuna dé, hen rud chun cí, tá dí lenacht club eile am líana sa srá club, tíisteach chéad Common CLG nó Common Sport agus lena mu díad fe bliana agus fe mu den abíintach a vín sa tarlún sin agus go bheice tú an duine áitiúla tréna le an level tíisle beidir Junior C football nó amaint agus sin tú ra go dtína dína rudí náisiúnta agus dtína rudí tá i már good sport. A díobh chláirchaí eile cumdíad chééis an srá thuras cluine i chríoch nó go TG cehead agus díad sé sin síl cluine agus síl mrá agus súla bheith gon propáiste agus dó go sin thar atá go níorach sa TG cehead go muidir tuairt tarntisteach lech féchan na mráide a díobh na scéalta sin. So éáit ó bhfuil caimhlint, éáit ó bhfuil an dumh gachar ar amán nó éáit ó bhfuil spirit pobl agus go rudí maitharlú sin an go gaith Aniar agus go ná colachtaí eile bheith i dtíú an áirt. Cinnte nó gandát agus ceapan go bhfuil mar hampla na miléanna fécinn ar seo comá go méid anhéimeacha a cuasaí atá ag tarlinn faoi láthair agus sin éon rud atá léirthe go an son agus ceapan go sin cótáchtach chun cinntiú go méid an loch fécinnte in ann nas go dhéanamh leis an tábhar agus in ann feiscint go bhfuil an pobl atá siad san ina cónaí ann i lár an chlár agus bhfuil sé lárnach faoi láthair agus i nómh. Sin an rud táchtach faoi comá anyway. Ein tíim leat go rútatácht freisin ní bhain go bheice na miléan óga a bobbal. Tá si dé héine ceall. Cinnte, yeah. Tá si dé héin ceall agus na scéalta take agus nó dtí go ó féine ceall. Agus má sin ar TG ceire nó más ar blocha nó más ar molscile. Cadidir bheith an síl héine ceall. nó ní bhhain se lo agus ní bhéon le go bleis. No, gandát. Beidir just mar sais Gerald chuir leis Seán an ó héamh an Gaelinde agus an méid deisina atá ann inis do daoine óige agus de aon duine atá simachos sa Gaeilin. Cén cuair le bheice go dóibh ó héamh dul imón post nó dul imón an sais simatá go sa Gaeilin a chur an fuinemh sin a chur isteach agus posta alt sa Gaeilin. Is dul mu tíisteach an airna le ámatá fíorhabhachtach. Ní na postnaí seo an a bhí mistaíach, bud níor airna na telefíse an, an sin níor airna na technolicht an. Inis tá airna na technolichte agus airna na gailge go chruthú ag na me an gailge. So tá go leor postnaí go tíisteach seo go cean chóblianana, beidir déimlíanana. An cuala bheith agam ná mar dút mé ar ball, go measca de fphobal héin, fáachchart atála go háitiú, agus bí lárnach de fphobal. Agus in sin be cinál misisiúna agus be cinál sprucad a héin. Ach ar bhealach oslín an réilge darse do rion óga. Má higann siad a luach. Má higann tú luach na teanga chuid héin is go de fphobal ní le doras nach nuscáise.
dus go sé doras chumsa, dus go sé dar se gona céite na mílte duine. Agus na ríine más máile de chuní tá se go bunus lei seo, más máile de chuní san áit ar tógiú. Se an bailchasá le sinníana chum máile postmahall ná bhfuil bhegat. Sin réilge agus an éidechas na bailíá le go metas an an chuirfút a cheantar hain. Mas má le gimmar le ar an pelle. agus go tugur gimmar lobanis, tá gimmar lobanis, go tugur gimmar lob gan déimlíana na chuúna déag. Sin réilge agus sin éidechas na bailí éisce le go metas an rútaí chuir síos, agus met an fannach hart. Die cheantar. Is go leor rindaine eile se hóp si gur imachtas van na chuúnaí ná chéile agus is bra sin, bud fós hain fiúan hóp sin má tá éidechas agus an réilge go sé anna bheith gobar san airnáil. Ní gaga me in a chuúlí san nealtacht. Arás anna bha seán cóla úntaach an suntas na miléin atá ag fécinn ag stein den eile ag tá iarag do amón postáil sa gailen agus an funineh sinna léirú a seoach. So gur míle maithe go seán a ríist agus gacéine atá ag fécinn de seo, bíí lom a ríist níos déanaí le haig an céad choráteach eile. Slán go fóil.